Walikiwa, ukhamawa jiwasasa chikancht'asisinkaraktan provincia Camacho, aka población de Ambaná uksa tuqitpacha, ñakixaya jichhüru amtasirakchixa Año Nuevo Aymara Amazónico y Chaqueño, aka phuqt'askipana 5531 años, ukha maranaka sasina, ukhamarakiwa aksa tuqirusa maymaya irpirinaka, ukhamaraki arkirinakapampisa aka markachirinakasa purt'anipxarakitayna aka Yakaspata sata sutini uksa tuqiru, ukhamawa aksa tuqinsa wali alwatawa aka Willka Kuti ukarusa katuqt'ataskarakina, kunatixa akasti chikancht'asisipkarakinawa aka jiliri autoridades aka irpirinakampi, ukhamawa waliki aka mä waxt'a ukhamasa wakt'ayasiskarakina, ñakixaya aka sarawinakasa ukhamarakichixa, ukhamarakiwa maymaya comunidades jupanakasa aksa tuqiru chikancht'asinipxarakina, kunatixa aka músicas autóctonos sasina, ukhamawa aksa tuqinsa walikirakiwa chikancht'asiskarakina, ukhamaraki katuqt'asiskarakina, ñakixaya jichhüru mä jach'a uru ukhamasa phuqt'asiskarakchixa. Ukhamawa uksa tuqinsa walikiwa sarawinakampi chikancht'asiskarakina, kunatixa akaxa p'iqincht'ata aka autoridades irpirinakampi, jilatanakasa, kullakanakasa uksa tuqiru purt'asipkarakina, juk'ampi chikancht'asiñataki kunatixa aka sarawinakaxa utji uksa tuqita.